Nyob zoo na kwv tij na, hnub no kuv tuaj thaij nej sib nraus txog ntawm thoob pawb na. Tuaj txog no yog kwv tij no lawv tab tom ua qhov plig. Me me no lawv tau caw cov kwv cov tij na cab nyuj tuaj sib nraus ua si rau peb tau saib. Tus nyuj dub no yog nyob ntawm thoob pawb no xwb na, yog kuv tus tub tus xwb thiab na. Thaij duab rau nej tau saib, leej twg nyiam no hu xov tooj los sau ntawv rau kuv na. Tus txiv no yog Puaj Vam Vwj na. Puaj Vam los Txooj Vam ne? Puaj Vam. Nyob thoob pawb no thiab na. Tus no kuj yog kuv tus tub tus xwb thiab na, tus nyuj no. Nej leej twg nyiam no sau ntawv rau kuv, kuv mam qhia rau nej na. Nyob thoob pawb no na tus nyuj no. Hnub no yuav tso sib nraus na, ib pliag sib nraus kuv mam thaij rau nej tau saib, nej leej twg yuav saib no, pab sau hauv kuv tus fev saib na, tus fev yog sau tias yeej hlub tiag tiag no na. Tus nyuj kub tuaj ti kub caws tsawv na tus no. Cov nrau ib nrau nyuab tsawv na. Tus nyuj zoo nraug kawg li thiab. Thaij me me no rau nej tau saib xwb no cov phooj ywg na.